Tshis los mas, tshis. Yog nas li yeej hais mas cov niag nas hauv av. Koj yog daddy tsis los, daddy tsis los saib daddy cov nas khawb qhov ua nyuam phem tag li. Noj kaus mom no no na. Cov nas tshwb liag, cov koj hu ua nas tshwb liag no. Cov khawb no, yog li ko ces pem peb no kuj muaj ntau heev li. Ua yog nej xav tuaj xaiv luaj nas no no heev na. Tuaj tseem mus caum npauj npaim thiab, twb tsis tau muaj npauj npaim, muaj kab npauj. Nas khawb tau pes tsawg lub qhov nas ka diav na Yeej, pes tsawg lub? Koj suav mas mim saib ho, pes tsawg lub? Hais lus Hmoob ho. Suav lus Hmoob ho. Ib ob peb plaub tsib xya ntag. No, ib ob peb plaub tsib rau. Xya. Ces dab tsi ntxiv? Yeah. Yeah, good job. Yeah, 10 yog 10 los mas. Rau koj phab khau zoo soj. Neb tsis muaj nkawm ib nyuag loj zog, neb tsis ib nkawm kom yau zog me yeej nkawm xwb mas tab tom rau nws cab na. Nws phab ntawd zoo thiab zoo rau nws phab ntawd. Lwm xyoo mas yuav rau phab tshiab. Thaum nws me nyuam no ces ib xyoo yuav ib sab li. Nej twb mus saib yawg cov qaib los? Koj twb mus saib yawg cov qaib tas los? Yeej. Chiv keeb, no tsis kov mas. Txhob puab mas mim coj mus tsev na. Yeej, txhob mus deb pem ko los pem no. Lub ci nqaij. Ua, pog cov dos twb tuaj tuaj sav. Ua yog kuv twb tsis nco qab pom li os. Pog cov dos twb tuaj, twb tuaj tau dos noj, thaum yuav dos yog ntawd na. Qhov no yog qhov me me aiv xwb. Ho daim teb nram no puas tau rau dab tsi rau li ne? Yuav qaib, qaib ua cas nim yuav quaj nplawg ntiab thiab. Ua yog nplooj qaub tuaj tuaj thiab sav nplooj qaub. Tej cov kav qaub no peb noj nws qab kawg thiab. Ntsis kua txob no, which I loved it. Nyiam tshaj plaws li vim rau qhov hais tias nws qaub qaub laj siab ntxiag. Qaib, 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 pheej yuav quaj lub caij no twb tsis yog caij quaj tav su no, twb yog tsaus ntuj tseem quaj thiab. No yog peb tus thaub lub rooj tua npua. Hlab npua pem no, thaub dej kub pem no ces yog kawg hlab npua no. Maj mam na, txhob khiav khiav ntog na ha. Ab tsi na, cov hu mas mim heev luaj li lauj. Tsuab twg? Ntsuab nplooj me me nplooj ntev ntev no yog cov iab tsawv. Cov no iab iab. Es koj tsis nyiam iab no ces txhob de. Cov iab no de tau kawg. Es cov koj es ho pas tab cov niag es de de nyob qhov twg ne? Muab cov no ko. Cov zoo no thiaj li yog cov. Baby, los mami peb mus os. Tej laug mus na. Cov no, cov no, cov koj cov tsis tshua iab los? Cov tsis iab. Ces cov twg yuav noj ces kuv khiav khiav tuaj nram vaj no xwb. Ntau li ntau, koj niam cov hauv no. Hauv no nws muaj cov thiab. Ntau kawg no no thiab. Nyob no sav twb yog liab qab dhau tsis nyob qab pom lawm xwb. Tuaj tuaj lawm. Hello. Peb tus no kuv xav haum fab os. Es tas koj hais haum fab. Koj txhob muab plhus no ha. Koj khib dhau, koj nquag ntog li koj mas coj koj mus tsev na, koj los av tag li. Sawv. Thov txim, thov txim, thov txim ib sij ntog, koj thov txim los. Kua muag ntws si li os, no no kua muag ntws si li pab tsev. Tais koj saib nws os. Sab vaj tom no muaj cov zoo li tus no ntau ntau. Tus ko yog tus iab iab los? Tus no nkaum qe me aiv dhau tsis pom li. Ib tug nyob no, ib tug nyob no. Ces koj mus ib vij ntxiv koj tuaj ces nws tab tom zoo de mas yog ntawd. Yeej koj cov kho zoo soj koj tau los av tas ni na. Stop, koj tsis txhob khib dub no ha. Pawg lug tej no, pawg lug tej no lawm. Cov no ces twb yuav zoo noj. Me aiv heev na, yog tias dhau plaws xwb ces muaj ntsis pom kev zoo li yus no ces yeej tsis pom dab tsi li os. Tos li kuv tsis xav mus de zaub vim rau qhov kuv lub qhov muag ntawm no na nws yeej tsis pom zaub li na. Pom qhov twg los zoo li nroj tsuag, zoo li nroj tsuag xwb. Wb twb nyob ntawm no ces wb mus saib cov es tsis kaw kav liam mas. Saib cov qaib es hliv dej, cov es hau dej tas sai sai na. Yog cov me nyuam qaib xwb puas yog? Koj saib os, os twb paub paub neb, os twb tuaj nyob ntawm qhov rooj tos neb thiab os. Qaib los, qaib twb tuaj tos koj los. Twb tsis laj qhov rooj sav. Los mus saib cov twg cov es koj muab dej rau haus heev ne cov no na. Yeej, koj saib nws twb tuaj tos koj no, nws tias hello neb tuaj los no. Cov qaib. Peb nej qhauv puas tseem tshuav ntau lawm? Pob kws tas lawm. Koj muab pob kws ntau. Koj muab ntau mas muab me. Koj muab me me, nws noj tas koj mam rov qab muab dua mos. Saib ho cov niag zom zom, cov zom hauv no tseem tshuav ntau kawg mas. Hauv no tseem tshuav ntau me a. Mami saib cov hauv no soj, cov no puas tseem tshuav thiab. Cov no hnab yas xwb. Nyob ntawm lub no. Nyob lub taub npias loj loj no. Pub me xwb. Pab yuav mus muab dej rov qab haus. Yus txawj qheb qhov rooj os. Koj nqa mus los? Nqa mus los, ok, nqa mus pub qaib dej qaib noj pas. Baby, tsis tsuj yav kis lawm. Txhob dag dag me. Koj twb nqa qhauv tuaj pub rau qaib noj ne. Koj saib nws tshaib tshaib plab nws los noj mov xwb. Nws tsis tom koj na. Koj saib tus nquab, tus nquab yam.